untuak beko, Kak. Yang baru tibo, Kak. Plastik tadi yo, Kak. Masukkan plastik. Waalaikumsalam. Sia tu? Oh, itu sia ko? Oh, ni Ijui. Bali baju, Ijui. Iyo. Oi. Ado kok kawan. Kawan ni, Ijui. Iyo, baju baru banyak. Oh, baru-baru. Iko kawannyo kayo ko ni. Dari ma ni, Ijui, ko? Atu dari Palembang. Ah, masuaklah, masuaklah, masuaklah. Baju baru banyak tibo tu. Masuaklah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah, duduaklah, duduaklah, caliaklah. Oh, iko nan kadang terkenal tu. Iko apo, Ince Cipeh Munce. Oh, iyo, iyo, iyo. Iko lapau kami. Masuaklah, caliaklah baju kami. Yang ma yang katuju, caliaklah. Oh, yang iko. Ado baju gamis, ado tunik, ado baju anak-anak, ya, yang ma di Uni. Yang ma dia nanti ambil cewek ni, turun, turun. Tak kenalan Uni jo kawan awak doh. Alah. Alah tadi. Aku. Oh, ko 250 haragonyo, ko impor. Bahannyo rancak straight ko. Aku cek ni dulu ni. Iyo. Malai. Daster-daster untuk bobok cantik. Oh, ado. Ko. Tengok tu jugo rancak bahannyo, ko bisa dibawa ka pasa, bisa dibawa pi baralek. Ha. Oh, iyo, iyo. Rancak ko. Parindah? Rancak tu. Rancak, rancak. Macam ni. Rok ado ni, rok. Oh, ko rok impor. 120 ciek haragonyo. 120. Ado warna, yo. Rancak ko. Lah mahal ni manjua ko. Ndak, 120 lah murah tu mah. Kami murah-murah se manjuanyo. Bahannyo rancak. Itulah harago pas se tu. Alah, iko yang 75. Ha. Ko cek lah ni. Kakak, iyo, Kak. Ko yang biaso ndak, 75 ribu? Lah biaso makan biaso tadi. Yang mana? Itu baju anak tu, ya? Iyo, ko sari anak. Ah, turun apa cek ni? Ko 80 ribu. Itu untuak anak umua bara tu? Umua 4 tahun. 4 tahun. Iyo, 4 tahun umuanyo. Ah, apa, apa? Ko cek ni. Tolong celana anak enam piece. Celana anak. Untuk umua 3 tahun. Enam piece. Ado AC ni. Ndak ado AC doh. Ni, ah. Anu lah, lapau kami lah, kami kecek lapau kami di dapua. Untuak aku pinjam dulu, yo. Oh. Ni, Linda, tolong kipas, Linda. Di, kau mau jadi student? Eh, wak kawan. Oh iyo, nak. Nama lai? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sia ko? Iroy. Oh, Iroy. Iyo, iyo. Tadi kau bali baju Uncek, yo. Oh, tu kau masalah, masalah. Baliak, mau baliak. Ah, masalah. Kau bali baju Uncek. Di siko kau, Jui. Iyo, Iroy. Ado juo kawan den nak elegan. Duduak situ, duduak situ, duduak, duduak. Ah, dakek Ijui, bah. Duduak situ. Ko cek, ko anu, apo ko ni? Ko gaun anak. Oh, gaun anak. Iyo. Iko ado tunik rancak, outer. Ala-ala Korea tu mah. Oh, iyo, iyo, kau, iyo, awak banget kau. Iyo. Outer. Ko cek ni tolong lipek yo ni. Iko yang tu tukang lipek-lipek siko ko. Eh, kakak Uncek ko, kakak Erawati. Iyo. Oh, sako tu tukang lipek-lipeknyo? Kak Erawati ko, kakak Uncek. Lai ka kau bali tu? Eh, kenalan aja kawan den tu. Ya, aku. Kenalan tu kawan den. Ih, babiso muncuang kau nak. Den bali sesi kadai ko beko ko. Weh, nanyo dia bukan namo babiso muncuang ni. Babiso muncuang ni kau. Biasonyo urang model tu namonyo tu. Eh, kayonyo tu. Sakit. Tapi kayo deh lah, ya. Kayo wak lekan. Iko tu jalan. Iko tu ni frisket. Oh, iyo, Raja. Iyo. Iyo. Ni kabau ko sudah ka situ tagak ni, nak nampak dek awak tu. Babiso muluik kau mah. Iyo. Ndak biaso kami mah ngomong-ngomong. Ndak doh, iko ndak doh, Jack. Saik ko doh. Iko ndak doh. Ati ndak, ndak suko. Ah, tu, tu, ah. Ati yang tigo ko batu, kalau itu bulu dulu kan? Iko. Ayo, yang biru-biru hijau tu. Oh, ayo, iyo, turun ka tigonyo ka bawah tu. Ah, tu sanonyo. Kak, cukup, Kak. Kak, iko malipeknyo tolong rancak-rancak, ndak suka awak. Ndak suka awak, tolong rancak-rancak, yo. Ya, iko ndak suka doh. Iko yang baju ah. Eh, di baju, yang di patu ah. Ah, di patu. Lah banyak rumah awak tu ni. Iko? Iko model baru rumah tunik ko. Ah, itu sastra langsung, ya. Yo. Ah, sastra langsung tu. Uni Uncek. Apo, apo, Dek, apo? Tapi ko awak ni, ko nak mambalikan nyo, Dok, ko. Usah dikisai sabalahnyo, ko aja tu kadang otak tu. Eh, sia, ko nak kenal jadi kecil jadi kadang otak. Eh, dah tahu kau bini sia den ko, ko. Eh, jangan cakap kau kadang urang nak. Dia mah tu kawan dia iko lo. Eko, eko uji nanya salah kau, Roy. Irak tu masih tu urang nyo kayak wadang. Aku lah cek kan nak tolong lamo ko tu. Oh, Sari yo. Sari, Sari. Sari, kau tolong anam pis ya, sayang. Soalnyo ka disedekah-sedekahkan urang. Sari, anam. Tolong, kakak, tolong malipeknyo barasiah, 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 barasiah. Ndak suko. Yo, tutup dulu. Tapi apa yang sekarang? Caliaklah pitih kau dulu, Rat. Diremehannyo dek ni, Undi Lal. Ni tolong capek ni. Oh, ni siko, ndak bisa debit. Eh, ndak bisa. Digesek. Ndak ado di kami apo debit tu doh. Siko cash tu, beko ditransfer. Oh, kirim buktinyo ka apo? Ka WA, baru di-packing. Kau kicek cako siko elit, tampek debit se ndak ado. Jadi kau dari ado tadi indak? Yo, kau biaso ngajak tampek nan murah kan, Ju. Ka mall tadi den ajak. Biaso siko sih, sekali kan dulu lah jadi urang sok-sok miskin. Oi, Joy! Kawan kau tu di mano ado pitihnyo tu? Yo lai, kau main urang kayo. Sok-sok debit lo. Eh, tolong kau caliak yo, ha? Iko pitih sado alahnyo ko, sado alahnyo, sado alahnyo pitih. Sapa tawak kau, ko den bayia, tapi liek dek kau. Eh, manih kau, aman kau dari ketek ko. Ndak kenal ni, jo den babiso muncuangnyo ka den. Lai baisi. Eh, ado siko tampek bagesek ni. Ado tampek bagesek siko doh, nyo via transfer, kalau ndak uang cash sikonyo. Kalau ditransfer, kirim buktinyo ka WA, beko direkap, di-packing. Uni terkenal ko, ko ndak ado untuak manggesek bantuak iko. Awak ndak biaso balanjo uang cash, ndak biaso doh ni, ndak bisa, ndak buliah duda awak ko mah uang cash. Baa kini ko? Yo, nan ado siko lai ado baa lai tu. Oi, Rat, jan ngango jo kau. Namonyo si online dek kau tu yo transfer. Sok-sok kayo lai kau. Eh, aden datang kamari elok-elok kau yo. Uni tolong usia iko, baranyo ka balanjo aden mambayia. Usianyo ni, usia, usia. Usia, usia. Tolong kau bawa kalua, tolong kau bawa kalua. Eh, inyo kiceknyo dek urang susah dek kau. Bisa den tuduh. Bacakak kau di muko kadai urang yo. Capek lah ni, capek ni. Angin mah. Alah, masuk ni dah basih. Batamu jo urang-urang. Ish. Iyo, sagalanyo ko. Ndak susah lah bagabuang jo urang susah ko tu. Mano siapa ni naik darah ni kau? Siapa tadi mau jujur dari kau ko? Hah? Mana boleh kau? Oh, ni, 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 ni. Banyak ambo bali tadi, tapi sakik se ati ambo mancaliak sirat sok kayo ko, ha. Di baa tu yang nilai tiang malam jadi kan, lah kami packingan tu, ha. Ko punyo ni, Roy, ha. Ha. Uni beko lah inyo tu, ha, beko lah inyo tu campak ratonyo kian, ha. Awak dulu, kan. Iya, panjang. Awak banyak balanjo ko ni, banyak balanjo ko. Ah, tolong digesek. Hai, aden cash yo, nak model kau tu, kau ado kalua pikiran kali caliak dek kau. Kau mah piti kau tu, den. Sok-sok bakaku doh kau, isi kau indak. Doh elok-elok kau yo. Ado lo piti cash den kuah. Ni, apa ni kuni? Nah, piti cash tadi dalam kertas den kuku. Dia tinggal di rumah den. Capek ni, capek. Jan lelet, jan lelet, jan lelet, jan lelet, capek, capek. Eh, Uni Muncik. Oh, 1.830.000 balanjo. Oh, sajuta tigo ratuih, ah, iyo, iyo. Oh, ni, den bayar cash, ah. Ndak samo di sirat-sirat tu doh. Oh, ko ni yang, oh, balanjo ni yang patang. Iyo. Oh, dia makasih ni. Paja ko sok rancak, sok kayo. Kau punyo ni. 2.100.000 ni balanjo. Nah. Oh, akak tu ni Roy ko checklist, Kak. Berarti ni Roy lah lunas. Eh, ni Uncik punyo awak, tolong turunan. Oh, iyo. Pokoknyo ni, oh, iyo. Ni je. Iyo. Ah, transfer, transfer. Iyo lah, ni Uncik. Oh, awak pai lu yo, sakik se kapalo awak mancaliak urang sok kayo. Yo, makasih yo, ni Roy. Lanjo kau 1.300.000. Lanjo den dulu yo. Banyak sabar. Yo, ni ujian, banyak sabar. Assalamualaikum, ni Uncik. Waalaikumsalam. Banyak sabar yo, ni Jui. Ni baju-baju kampuang kau bali kan? Banyak sabar yo. Wah, kawan kau tu, tu. Heran den jo kawan-kawan ciek tu bana. Yo, biaso lah. Kau bisu, muncuangnyo. Kipehan tadi kau cakap ke situ. Ambiak ke. Ni tolong ditotal ini, ndak, masa ndak ado, ndak digesek ko. Ndak ado sih ko, tapi Uncik baru mulai, baru 2 bulan ko, baru manggaleh sih, caliak lah kami di dapua, ha. Oh, kalau udah tu ciek salah dulu ya. Eh, ciek salah dulu ni. Ndak bisa giko, oh, transfer se beko, kiriman buktinyo ka WA, beko direkap dikirim se alamaik. Oh, tanya ka kami packing. Santai ni ya. Iyo. Bilang laki den ka ditransfer. Ayo, bisa, mati sih, 50 ni. Berarti kalau 50 kan, 50. Si malu den, sen nak. Si malu sen nak. Aku yang berpitih ke semari. Cak pitih banyak ni kau. 50 lagi nak. Wah, mak beli kau mah. Oh, ni yang untuk setelan anak saya tadi bawa dulu ni. Setelan anak cek. Yang 50 ribu saya dulu. Capek lo ni, oto di muko tu nak, tangka kunci tak indak tu angin eh. Bisuak ko kalau bisa, anu ni, basah ni, awak cek kamari ko. Assalamualaikum, Pak Ari. Iko, tak se dulu ni ya. Tak se dulu ya. Oh, jadi ko di apo se, di WA se beko? Tapi ko aku WA se ni ya. Oke, mana amaknyo? Iya. Makasih banyak ya, Uni. Yo. Baju ni rancak. Ayo ni ya. Apa? Capek lah, Linda. Yo, yo, sabar kau deh. Linda, Linda. Eh, yo, punyo deh. Linda, transfer patang ya. Makasih yo. Pulang ini kok gimana, Uni? Ya, makasih, Uni, dadah. Yo, bisa tinggal apa kuncik tadi. Aku malam nguncek live, Mak. Habis. Sila live nguncek yo. Dah. Ya, itu kau tinggal dek kau. Aku tinggal dek kau. Cek den ni tuan. Jangan kau picek lo, kau pancang kawan-kawan tadi tu. Nah, siapa namonyo tu? Iko nyo si Roy, nyo muncul iko tu ado nak ado kalau jinyo nak debat lo tu, soalnyo nyo banyak iko, banyak itu, banyak itu, banyak iten. Ah, baik, pulang balik. Jajuk dia muka dia. Sepatu dia tadi mana? Sepatu dia tadi di mana? Eh, nanti lepas sepatu bagai kawan dia tak aja, auto dia. Sepatu dia di mana? Sepatu dia. Dia tak pasal sepatu, sepatu. Iko. Sepatu dia, sepatu dia, sepatu dia, sepatu dia. Balik ko, Kak. Kak Era. Urang Kak, iya. Urang balanjo. Balik susah balik, Kak. Stres baliknyo, ya, panjang uncek ko lah model ko. Urang sakik balanjo tu mah. Kak Era lah pandai mah, apo, malipek-lipek. Mana pandai betul itu pakai? Aduh. Urang sakik dia, mana mikir. Pulang, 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 pulang. Dia batang-batang panjang. Mungkin ada doa lah tadi tu, lah pecah tali banyak. Urang rasaki wak ari ko. Ya Allah.